Nabo akuru ba Njuri Ncheke kuuma Chuka ni batariritie mubango jwa gwaka museum kithakene kiao kia Kathunguthe na kinya gwaka garu ya kinandi. Bubu ni kuringana na mukariri giti wao Mutegi Kiungu bari na Professor Erastus Njoka. Professor Njoka ni akathitie akuru baba ni untu bwa kuthingatira gwakui gwikirwa rami taunine ya Chuka, untu buria bwakinyanire mwakene jwa 2015. Samuel Gaishima katumenyithie nkuruki. Akuru baba ba Njuri Ncheke ba sub-county ya Chuka bakomanite mundani wa gontere cha Kathunguthe mucii wa Chuka kwiriga kieni giki kiria bakwirigira kuruthira mantu kathumba ntugu cijite. Batongeretwe i mukariri giti wago Mutegi Kiungo amwe na mugiki ura i Professor Erastus Njoka, bariuga wakira sub-county ni batiri kwigua iri na garu ya nkiama ino. Tio turi akuru ma Njuri Ncheke. Kuuma kiambiriria tutari na ploti kana mugunda wetu uria tungituika ni wetu. Na ni twageririe njuchi, ni twarumira the proper process, na nikenda tumba kwona ploti tungikaraga tutuma into cietu cia Njuri Ncheke, tutuma obisi inene. Antu ma Njuri Ncheke iria nene ni metikire wa sub-county ithirwe na baria ingikara. Na miaka iukite mingi, ngwataniro enu yetu yonthe irwabo, wa bantu bakethirwa bai na bantu bao ba gwikara. Kienini giki ara bakwirigira gwaka garu ya kiindi amwe na kiganda kia muririkana gwa untwire bwa Muchuka. Nuntu ni turikitie kugwata into cionthe cia stakabadhi cionthe ikwendekana, tucite kwiriga na nikenda twi identify na into cietu, na ni ngwitikia miaka ingi icite tukegwa tugituma gintu gikonania identity ya Njuri Ncheke, ya Tharaka Nithi na Chuka as a whole. Ni marutire wira munene muno riria merirwe makanenkerwa baba na mabanda miti. Riu ni forest iri bo inene nene. Na riu mai na mworoto wa gwaka nyomba iria nene baba. Wana maremera makomborithanagia nikenda gukethagirwa kwina income. Mai na mworoto wa kurutha museum iria ikaigwa into iria ciagite ni cia guku, nikenda antu macae magaciona, na kwigwe rekondi cia mauntu mamekaraga guku nthi ino ibinda rimwe. Professor Erastus Njoka nakathite akuru baba ikira akuuga mwankani wa 2015, ibo bamutethirie kwaraniria na thirikari kenda bapewa mirandi ya gwikira lami barabarani cia mucii wa Chuka. Akuru maa ma Njuri magwatiririte na makiadvisaga atongoria metu, guti bo atongoria makabitia. Lakini atongoria makarega kuthikiriria buria antu ma Njuri makuuga, nontu baba ni antu maria athure ni Ngai, kenda mekaragia community. Riu tutithii wega. Ariuria atongoria bonthe baitigirie kurutaniria wira na akuru baba kenda bagunika na mataro kuuma kiri bo. Lami ino ukwona Chuka Town yaririrue ni akuru mama. Ni akuru ma bata na ni mabati gutiwa mabinda monthe. Nwamo maboyagira guku gwetu, makaboera Chuka, makaboera Muthambi, Mwimbi, Tharaka, makaboera antu ma Imenti, Tigania, Igembe. Na twitikitie mau ni antu metu monthe. Nkiripotera Weru TV kuuma ntere cia Kathungutha Chuka, mbitagwa Samuel Gaishima.